Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu hezie 13 tingkum 2023, kam mai tingchua, kedeirei nsa Zeme kuâ gene, haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Nagaland, Mokokchung District ge gari mpuiki kedibe National Highway 2, kilometer 156 gene kilometer 220 ria mpuiki sute ze bambe ge, gari mpuiki sube gene penui ki su nsia nime, zaine penui ki gu teilungbe penui gu property ze gari mpuiki sube gene su nsia nime, affected land ownerme ne state governmentme ze penui ki, zai penui gu teilungbe property gari mpuiki sube gene tew nsia nibe mi compensation ze kelo ze pei ra hangge kie ze demand tew ze rang gai de lei ze sa lei. Zai Mokokchung District ge National Highway 2 gari mpuiki kedibe two lane sube lam ge union ne sa ze Indiaram gu lawme ne compensation penui ki su nsia nime zai penui gu merei ramme su nsia nime hangge kecharangkang compensation pei rabe ze langkeu mak lei dizai na gari mpuiki metâtewbe ze tew nsau gai gu de lei ze du kacheu lei. Chipau ziegene union ne state governmentme ze National Highway 2 ai Mokokchung District ge two lane gari mpuiki kedibe sube gene penui ki su nsia nime zai penui gu merei su nsia nime affected land ownerme dage compensation kechak rangkang pei ra hangge kam gai lube luigum ze kelo ze pei ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Ai National Highway 2 Mokokchung District ge gari mpuiki kedibe two lane National Highway sute ze bam ze kelo ze tew kam chi le ra hangge. Zai Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court gene Indiaram ge same sex marriage mpeumi kerai zai mpuimi kerai du kelak tew dui lei ze acheu ze kamkeu gaibe lam ge Naga People Front, NPFme ne kamkeu gaime central governmentme dage nga ze sap gu gai ha de lei ze kacheu de lei. Zaine Naga People Front ne sa ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court gene Indiaram ge same sex marriage mpeumi zai mpuimi kelak tew dui lei ze kam gaibe lam ge mâ du kemaube ga lei ze kacheu de lei. Zai NPF Legislature Party Leader Kuzholuzo Azo Nienu ne sa ze Indiaram gu heturambe ki Supreme Court gene same sex marriage mpeumi kerai zai mpuimi kerai kelak ze tew dui lei ze kam gaibe lam ge chuna keleu gesang ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Kuzholuzo Azo Nienu ne sa ze Nagame gu pesehingde customary law benai herasie kecham chambe zai Christianme herasie gene du ai same sex marriage mpeumi du mpuimi du ze kat kat kerai kelak tew ra hangge lun lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu heturambe ki Supreme Court gene same sex marriage mpeumi kerai zai mpuimi kerai kelak tew dui lei ze kam gaibe lam ge lu gai lak de lei ze kacheu de lei. State sena Rajasthan, Andhra Pradesh, Assam, Uttar Pradesh, Maharashtra, Manipur zai Sikkim stateme ne. Chipau ziegene ai state sename bau zene Indiaram gu Supreme Court heturambe ki gene same sex marriage mpeumi kerai zai mpuimi kerai kelak tew dui lei ze kamkeu gaibe lam ge ze zai kakleube patbe lam ge ze peting benai pehî tei gai ri ze examine tew ze pie gai ri ra hangge demand tew ze kie de lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge UK United Kingdom gu Prime Minister pung ze bambe pui, former British Prime Minister Liz Truss ne wang dai rabe hechai kak dezaine Taiwan kedei ge mbei wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Liz Truss ne Taiwan kedei ge mbei wang gaibe ge Taiwan kedei gu government ge besuitewme senior membersme ze ngau hedau gu lei ze sa lei. Zai Chiname ne Taiwan menai British governmentme kage desi ze nguapuina kat tewbe lam ge ze lu gai lak ga kesang de lei ze kacheu de lei. Tingtie ge British government lam gene lawmaker Taiwan kedei ge mbei wang beibe ziegene Chiname ne Taiwanme du warning du pei gai chi runne mak ze British governmentme je kesia chau gai ze Taiwan menai Chiname kage kakebuak de lei ze du kacheu de lei. Zai North East State Manipur ge state government ne Chin Kuki Zomi tribal hezatme je tei nggim chilak zai rei chilak ze ngkime benai tribal hezatme kage kakleube patbeibe ziegene Kuki hezatme ruage MLA mina hang kereume zai minister mina hangname ne state government zai N Biren Singh gu governmentme je nzenai kepeikeu hezie 12 tingkum 2023 rimai ge administration Kuki hezatme hangge state ki cham de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Kuki hezatme ne administration Manipur state gene state pangpat cham ze state pung cham ra hangge kie ze demand tew ze penui sam sapat kaibe za tat tibe kepeikeu hezie kechum mai ge Meitei local hezatme benai Kuki tribal hezatme kakge kakleube pat ze mina hangriak seruk riame chai dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chige Kuki hezatme gu mina hangkereu MLAs me ne sa ze Meitei local menai tribal Kuki hezatme kakge kakleube pat lube chângge Meitei hezatme dage bam hero ra sona Kuki penui zatme hangge penui keringbe pei gai ni ba yi lei ze kacheu de lei. Zai Kuki hezatme gu mina hangkereu MLAs me ne State Government of Manipur gene state pungpat cham ze administration ze pung cham ra hangge barau raukeu gaibe ruage tat tibe kepeikeu hezie medai tingkum changna ze ngkai ze kechum mai ge Manipur Imphal ge ngkime hezatme bau zene beumi ham zai langmi ham gai bei ze Delhi mbe pechu teleu ra hangge tat tibe peu BJP MLA Vunzagin Valte du bam de lei ze kacheu lei. Zai chige Kuki hezatme ne administration state pung cham rabe lam ge statement ge sam raw gaibe ze Kuki hezatme Manipur mekang ga bam chi lak de lei ze raw gai de lei ze kacheu de lei. Ndaitew bei ne lau dizai na tribal hezatme ruage besuitewme, MLAs me, ministerme, pastorme, police zai civil officer, laymen, women zai henapoinramme du du sau mak ze nggi zeu ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze ka'nchibe bam heraki ramme, ziemmename bambe ki ramme zai ziemmename teilungbe properties ramme du sau mak ze tew nsia kam ni zeu ze kacheu de lei. Chipau ziegene Meitei local hezatme benai Kuki tribal hezatme kakge kakleube pat lube chângge Kuki hezatme Meitei hezatme ruage bam hero dai ra sona penui zatme hangge penui keringbe ze pei gai nibe yi lei ze kacheu de lei. Zai kakleube patbe ge Manipur governmentme za anui Kuki hezatme za pie chi lak zeu ze kacheu de lei. Chipau ziegene Union of Indiame ze penui hangge administration ze peicham gai ra hangge Indiaram gu hingdi kang gene kie gai de lei ze kacheu de lei. Dezaine Kuki hezat tribal hezatme ze desi yi ze lungchi ra hangge, zaine Manipurme je heram raitew ze bamchi le ra hangge zeu ze sa lei. Zai Manipur ge local ngkime benai Kuki tribal hezatme kakge kakleube patbe lam gene Manipur gu government ne nzenai kepeikeu hezie 12 tingkum 2023 rimai ge state ge internet service suspend lutobe ze hezie mengeu ne hangge luto ndo gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Police sipai ruage besuitewbepeu Director General of Police, DGP ne Manipur governmentme suage pau gai ze chuna riâ chang ze kakleube ze state ge pebâm kechâm châmbe ge pa ndo ta ze la rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur government ne state ge internet service lutobe ze hezie mengeu ne hangge luto ndo gai kakdai de lei ze kacheu de lei. State ge chuna riâ chang ze kakleube patbe ze sau mak ze pebâm kechâm châm ge kakleube kedibe mak leu lei ze pa ndo ta ze bambeibe ziegene kakleube kedibe pat ze mâ-mî kesiabe zai hekuâ kesiabe ramme ze internet social media platform kechâm châmbe ge kai ra hangge hingbe ziegene zeu ze sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 13 tingkum 2023 kam mai tingchua kedeirei nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.